Дьэ туран ол үс сыллааҕыта атырдьах ыйын эргэтигэр биирдэ мин арыыга кустуу киирдим, хоннордуу оҥостон, соҕотоҕун. Сирин-уотун билэрим, биир кустуур күөллээх этим. Киэһэни быһа олордум, лаппа хараҥарыар диэри. Сытабын уум кэлбэт, дьон ньамалаһаллар, отуу таһыгар бадаҕа, кулуһун уотун тула олорон кэпсэтэллэр. Эрдэ баҕайы быһыылаах, күн араҕас сардаҥата отуу аанын быыһынан сытыары тыктыгар. Чаһыбын көрүөхпүн Ыбыйы курдук от охсон, мас мастаан, сүөһү көрөн, итиигэ-тымныыга тоҥмот-хаппат, сайынын туос иллэҥ, кыһынын да дьиэттэн быкпат. Чэйдэ кут эрэ. Ээ дьэ, эмиэ учуутал бөҕө, диэн ким эрэ Үчүгэй уол, көрсүө, баара-суоҕа биллибэт киһи, диэн ким эрэ сымнаҕастык тыллаһан истэҕинэ саба саҥардылар. Ол онно туох үчүгэйэ кэлиэй, эдэр киһи сытыы, хоодуот, хорсун буолуохтаах, кини курдук үөрэх Күнү быһа хотугу фермаҕа Наталья Петровна учууталымса агитатор этэ. Хата күнү көтүппэт, хотоҥҥо да баар, бэсиэдэ да оҥорор ыанньыксыттар олохторугар даҕаны кыһанар. Ыраах диэн фермаҕа радио да, электричество даҕаны тириэрпэтэхтэрэ. Наталья Петровна ыаллары көҕүтэн саас радионы таттарбыт. Дьиҥнээх учуутал диэн улахан күүс, биир наҕыл санаалаах киһи күөдьүйбүт кэпсээнин түмүктээри оҥостор. Кини оҕону да үөрэтиэ, ол иһин барҕа махтал. Колхуоска да туһалыа, бөһүөлэккэ сүүс өһүө киһи буолуо, онтон бу хампыайа Чэбэккэ барыахха үүнү ыл, чаанньыкка уута кутан уокка ууруҥ, учуутал туран чэйдиэ, сөп-сөп чэһиги аттары кытаатыҥ, мин үтүлүкпүн ким көрдө, ээй, ол ыйанан турар эбит дуу, Бу лаах куһунан утууга хара чаннык күүстэриммин, чаһыммыт утум саба ылыһан, кулуһунун уотун умуруордум, Киһини көрсүө Суол устата мин элбэҕи биллим, ситистим, эмиэ да хайгыыр дьон бааллар, өскөтө мин туохтан эмэ дабдайан, өргөйөн сүөм үрдээбит.